Jenaaj kōṃṃane juon wōt jidik tour kōn ṃōñā in an rainin. Bōtab ṃokta jān aō lewōj kwaḷọk ṃōñā in an rainin, ñan ej ba jidik. Eṃṃan, ekwe ñan aolep ro rej alwōje live video eo. Ej kab dedeḷọk am celebrate May Day, Constitution Day. Ilo raan eo eḷap ñan kōjro jidikdik in aolep armej in Ṃajeḷ ro ilo outer island, ioon Mājro in, barāinwōt ro ilo Ḷalkor. Eṃṃan ro ak eḷōñḷọk ṃōñā ṇe. Etal ñan ba, ededeḷọk aolep kain kiiō kōmij ṃōñā. Inaaj ba, inaaj ṃōñā ko. Ejjab ṃōñā kōṃṃan kōjak, ejjab ṃōñā. Im men in, kōn ad kwōle ejjab kōn ad kar. Jiṃwe. Eṃṃool ro. Jet iaḷ dik rej kōjjaad ālikin ālikin tōḷapḷọk ṃōñā eo. Juon in iien, juon alen ke juon. Ijeja iien. Aet. Ijeja alen. Ta? O, kwōj lo wōt men e, etan aer ba men e? Jiruṃ. Jiruṃ? Ñan aer ba wōt peo. Salad. Salad. Etan aer ba men e? Broccoli. Broccoli. Pik eo iiō. Pik. Rej ba. Etan men e? Etan aer ba men e? Chopstick. Chopstick. Ak, āinwōt, etan aer ba? Curry. Chopstick curry. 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 Sashimi. Sashimi. Sinapu. Papaya. Bar, etan bar. Chopstick. Chopstick. Fruit salad. Fruit salad. O, eñin ej ṃōñā ko an rainin. Jeraaṃṃan ñan aolep. Joḷọk bōd bwe kwōban kobatok. Ebōd naan an ḷe kar ke ṃōñā kijin ak kōn an baj kuti. Ej ba āinwōt juon decoration. Ak elukkuun kaijeljel ṃōñā ṇe. Elukkuun. Nōṃba juon Nitijeḷā. Let's go Nitijeḷā. Ekwe, episode ṇe ilo rainin.